Che voi ha agueraháta avende. Eraháta avende che voi. Péiko mbovy oñevende hína péicha? Ha odepende la calidad, iporã a 90 a 100 mil ha nahániri a 70 umi la bolsa. Pero iprecio porã'íma ko'ág̃a porque a 40 nte oñeme'ẽ kuri. Pe osẽ porã pe yvyty korápe? Sí, osẽ porã. La yvy ome'ẽ? Ome'ẽ porãite. Mboy tiempo pe osẽ nde producción? 4 meses por lo menos. 4 meses ome'ẽ ra'e. Ya. Ha mba'eteko nde ejedika voi ko'ápe? Sí, ko ajedikava. Hehe, ejedika voi. Ya. Ha moõ oho evende? Santa Cecilia. Pépe peteĩ oĩ la mercado. Oĩ comprador upépe. Oĩ, oĩ. Sí. Ya. Ha nde añónte la pe ko yvyty korápe oĩ avei otro ojedika? Ah, ko'áño, pero amo lo mitã ojedika ramo pe opilla ramo hína. Ko'ág̃a ñaime nde kokuépe hína, mba'e la ko'ápe? Areko tomate, hi'akyipáma. Hehe. Oĩ avati. Avati ai. Péva cebolla aipe'apa amóva ipa'ũgui. Hehe. Cebolla, pe cebolla jaheraha akue. Péva. Hehe. Péva ome'ẽ chéve 20 bolsa péva. Ko'águi 20 bolsa. Hehe. Ya, ha pe aiko pe mante oĩte péicha pejagua. Ha, mante oĩ. Hehe. Sí, péicha ore ojededika ko'ápe. Péro lastimosamente ko nda ore vehículoi. Roñotỹ ha ropaga flete ha. Ah, exacto.